ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯁꯤꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯀꯣꯔꯤꯒꯤ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯒꯤ ꯐꯨꯜ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯏꯛ, ꯁꯦꯌꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯗꯨꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯁꯤꯕꯨ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗ ꯖꯣꯙꯄꯨꯔꯤ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯃꯨꯅꯤ ꯂꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯁꯔꯥꯕꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯄꯣꯠ ꯃꯆꯩ ꯍꯨꯔꯥꯟꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥ ꯊꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯐꯪ ꯑꯐꯪꯕ ꯍꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯂꯧꯔꯛꯄꯅꯣ? ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯣ?" ꯍꯪꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯥꯅ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯍꯟ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯀꯧꯖꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯄꯥ ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯅꯣ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯖꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ "ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯄꯤꯖꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ? ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕ ꯀꯅꯥꯅ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯣ?" ꯍꯪꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯤꯡꯅꯖꯗꯨꯅ "ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯪꯕꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ." ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯖꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯔꯤ ꯊꯛꯂꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤ ꯍꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯏꯆꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯆꯥꯗꯅ ꯁꯤꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯈꯤ, "ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯅꯗꯣꯝ ꯄꯣꯛꯄꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕ ꯑꯁꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯃꯤꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯣꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯃꯥ ꯅꯄꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯤꯅꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯒꯅꯨ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯗꯤ ꯅꯃꯥ ꯅꯄꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯥꯎꯅꯕ ꯌꯣꯛ ꯊꯥꯛꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯨ ꯅꯣꯝꯕ ꯉꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥ ꯁꯛꯅ ꯄꯤꯖ ꯄꯤꯊꯛꯇꯨꯅ ꯌꯣꯛꯄꯤꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯄꯤꯖꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯍꯨꯃꯥꯡꯃꯟꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯤꯖꯕꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯣꯛꯄꯤꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯗꯨꯃꯇꯪ ꯇꯥꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯏꯄꯥꯁꯨ ꯅꯃꯥꯅ ꯅꯪꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯄꯣꯠ ꯆꯥꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝ ꯅꯄꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯄꯥꯞ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯒꯗꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯆꯥꯗꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕꯅ ꯐꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨꯕꯨ ꯀꯧꯖꯔꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯖꯔꯒ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯤꯡꯅ ꯍꯤꯡꯅ ꯀꯞꯂꯗꯨꯅ, "ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯄꯣꯠ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯄꯥꯞ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯥ ꯁꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯁꯤꯡꯒꯗꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯅꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯒꯅꯨ꯫ ꯅꯅꯥꯏꯗꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯂꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ, ꯅꯅꯥꯏꯕꯨ ꯗꯣꯁ ꯇꯧꯕꯤꯔꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯈꯟꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯄꯥꯞꯁꯤ ꯆꯥꯈꯤꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯒꯅꯨ" ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯞꯆꯔꯒ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯣꯛꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯖꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯪꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯪꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯖꯔꯒ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯃꯥ ꯅꯄꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ, ꯃꯤꯗ ꯀꯥꯏꯕ ꯄꯥꯝꯖꯗꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯃꯥ ꯅꯄꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯡꯅ ꯐꯪꯖꯕ ꯏꯆꯥꯅꯤ ꯈꯟꯖꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯅꯃꯤꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯣꯟꯗꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯖꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯃꯥ ꯅꯄꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯅꯃꯤꯡ ꯊꯣꯟꯕꯤꯔꯝꯂꯒꯦ꯫ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯅꯃꯤꯡ ꯊꯣꯟꯕꯤꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯃꯥ ꯅꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗꯣꯁ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯤꯡꯗꯤ ꯁꯔꯥꯕꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯅ ꯈꯪꯅꯍꯧꯔꯁꯅꯨ꯫ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫
ꯅꯃꯥꯏꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯔꯒꯅꯨ ꯏꯃꯥ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯦꯛꯊꯗꯨꯅ ꯁꯤꯔꯦ ꯁꯥꯔꯥꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯄꯣꯠ ꯍꯨꯔꯥꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯊꯥꯛꯂꯨꯕꯒꯤ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯄꯥꯝꯖꯗꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯗꯕ ꯃꯆꯥꯏꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯗꯨꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯐꯝ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕ ꯂꯣꯏꯖꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯨꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯄꯥꯞ ꯆꯦꯜꯂꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯔꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯣꯔꯣꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯇꯥꯔꯤ ꯍꯌꯦꯡꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯄꯣꯠ ꯍꯨꯗꯨꯅ ꯆꯥꯔꯕꯗꯤ ꯂꯃꯟ ꯁꯤꯡꯗꯣꯛꯅꯕ ꯁꯥ ꯁꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯁꯤꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯁꯪꯒꯣꯜꯗ ꯁꯥ ꯁꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯁꯤꯡꯕ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯏꯄꯥꯕꯁꯤ ꯀꯣꯛꯁꯤꯟꯅꯕ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯤꯡꯖꯔꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯍꯧꯈꯤ ꯃꯥꯅ ꯕꯣꯟꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯥꯔꯥꯕ ꯀꯧꯕ ꯃꯤꯁꯤꯅ ꯃꯨꯅꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯗ ꯊꯛꯇꯨꯅ ꯅꯥꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡꯈꯩ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯂꯛꯄ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟ ꯆꯤꯟꯊꯤ ꯇꯧꯔꯨꯕꯒꯤ ꯗꯣꯁ ꯀꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯅꯤ ꯂꯣꯡꯗꯅ ꯅꯤꯡꯖꯔꯛꯄꯅ ꯆꯥꯗ ꯊꯛꯇꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯁꯔꯨꯗ ꯅꯞꯇꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯣꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯇꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯄꯤꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯔꯨꯗ ꯅꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇꯕꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯍꯦ ꯁꯥꯔꯥꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯄꯥꯞ ꯀꯣꯛꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯤꯡꯖꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯄꯥꯞꯇꯤ ꯀꯣꯛꯄ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯐꯧ ꯍꯦꯛ ꯍꯨꯔꯥꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯍꯨꯔꯥꯟꯗꯨꯅ ꯅꯃꯥ ꯅꯄꯥ ꯊꯥꯛꯈꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯈꯤꯕ ꯐꯧ ꯑꯗꯨ ꯐꯅꯗꯤ ꯌꯥꯝꯂꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯐꯧ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯐꯧ ꯈꯨꯖꯣꯛ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯍꯨꯟꯈꯤꯕꯗ ꯑꯣꯜꯂꯛꯄ ꯆꯍꯤꯗ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯗ ꯍꯨꯜꯂꯕꯗꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯆꯍꯤꯗ ꯈꯔ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯂꯒꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯪꯅ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯐꯧ ꯍꯨꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥ ꯅꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯊꯥꯛꯈꯤ ꯐꯧ ꯃꯔꯨ ꯑꯃꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯈꯤꯗꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯔꯜꯅ ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯔꯛꯂꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯡꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯔꯨ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯗ ꯅꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯖꯈꯤꯕ ꯗꯣꯁ ꯄꯥꯞ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯕ ꯇꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯧ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯞ ꯗꯣꯁ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯥꯄꯥꯞ ꯀꯣꯛꯁꯤꯟꯅꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯇꯪ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯏ ꯑꯆꯥꯟꯕ ꯑꯃ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤꯒꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀ ꯊꯦꯡꯅꯖꯕ ꯑꯣꯏꯖꯔꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯪꯅ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯂꯩꯍꯟꯒꯅꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯉꯨ ꯃꯥꯅ ꯁꯤꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯅꯄꯥꯞ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯛꯆꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯆꯕ ꯑꯣꯏꯖꯔꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯟꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯔꯤꯒꯤ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯣꯟꯕ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯅꯪꯅ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯕ ꯕꯣꯔꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯔꯕꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯗꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯅꯅꯕ ꯇꯧꯒꯗꯧꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯅꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨꯁꯨ ꯏꯅꯥꯏꯅꯤ ꯈꯜꯂꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯄꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯁꯥꯔꯥꯕ ꯀꯧꯕ ꯃꯨꯅꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯨꯔꯤꯒꯤ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯁꯪ ꯄꯨꯡ ꯁꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ
ꯀꯣꯔꯤꯒꯤ ꯈꯨꯖꯥꯏꯗꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯌꯥꯎꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯂꯩ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯃꯒꯨꯟ ꯃꯔꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯕꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯃꯇꯪ ꯐꯪꯅꯤꯡꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯊꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ? ꯑꯩꯅ ꯑꯍꯟ ꯑꯣꯏꯔꯛꯇꯨꯅ ꯁꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯕꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯡꯍꯧꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯛꯈꯤ, ꯑꯩꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯅ ꯄꯤꯕꯤꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯔꯝꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯕꯝ ꯑꯁꯤ ꯐꯪꯒꯗꯒꯦ? ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯣꯔ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯕ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯜꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯤ ꯃꯥꯡꯗꯕ ꯌꯥꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯆꯍꯤ 18-20 ꯁꯨꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯩ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯉꯥꯡꯅꯩ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯁꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯄꯣꯛꯇꯕꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯃꯥ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯁꯤꯡꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯩ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯕꯣꯔꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯕꯝ ꯁꯤꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯀꯔꯝꯕ ꯏꯆꯥꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯟ ꯃꯔꯥꯁꯤ ꯋꯥꯠꯇꯕꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯝꯕꯅ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯉꯥꯡꯅꯕꯗꯨ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩ, ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯟ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯏꯆꯦꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯍꯟ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯅꯥꯋꯥꯏꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒ ꯅꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯡꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯖꯔꯒ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯉꯥꯎ ꯊꯤꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯁꯣꯟꯅꯩ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯥꯡꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯁꯤꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯔꯥ ꯃꯗꯣꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯆꯥꯗꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯥꯛꯄ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯅꯤꯜ ꯅꯥꯏꯅ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯇꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯕꯨꯗꯤ ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯇꯣꯛꯇꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯏꯈꯨꯔꯥ ꯏꯟꯗꯣꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯕు ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯤ ꯈꯔ ꯌꯣꯝꯂꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯆꯩꯁꯨ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥꯃꯛꯅꯤ ꯈꯟꯖꯔꯒ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯝꯂꯒ ꯃꯈꯨꯔꯥ ꯃꯗꯣꯟꯅ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯆꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯔꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯩꯁꯨꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯂꯛꯇꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯂꯦꯞꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯆꯩꯁꯨ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯥꯏꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯌꯣꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯕ ꯃꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯥꯡꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯇꯦꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯪꯂꯛꯈꯤ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯗꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯊꯤꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯪꯂꯕꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ ꯊꯨꯡꯐꯝꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯇꯥꯡꯈꯤꯕꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯖꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤꯗꯤ ꯆꯥꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯆꯥꯔꯦ ꯊꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯏꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯂꯛꯈꯤ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ, ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ, ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯀꯅꯥꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯪꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯃꯒ ꯏꯟꯗꯣꯟ ꯑꯃꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯃꯤꯗꯒꯤ ꯅꯤꯔꯒ ꯍꯤꯡꯂꯒꯦ ꯈꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯅꯨ, ꯏꯃꯥꯒꯤꯁꯤꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕ ꯃꯈꯣꯡ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗꯕ ꯏꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩ꯫
ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯈꯨꯠ ꯆꯤꯡꯕꯤꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯗꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯈꯣꯡꯇꯦꯛꯄꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯝꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯔꯣ, ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯔꯣ ꯆꯥꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯗꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯂꯧꯐꯝ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯂꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯃꯈꯣꯡ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯒ, ꯃꯔꯨꯞ ꯆꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ, ꯌꯦꯟꯁꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯕ ꯃꯈꯣꯡ ꯇꯦꯛꯄ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯁꯪꯁꯥꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯣꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯝꯕꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯣꯟꯕꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯀꯞꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯅꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯥꯡꯕ ꯑꯗꯨꯅ, ꯃꯔꯨꯞ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ ꯍꯪꯖꯔꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕ ꯃꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯃꯃꯥ ꯑꯗු ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯄꯤꯔꯥꯡꯅ ꯄꯨꯝꯆꯣꯠ ꯆꯣꯠꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯖꯔꯒ ꯍꯤꯡꯅ ꯍꯤꯡꯅ ꯀꯞꯂꯗꯨꯅ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ? ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯌꯥꯎꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨꯕꯨ ꯀꯧꯖꯔꯗꯨꯅ ꯀꯞꯆꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤ, ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯏꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯊꯖꯔꯨꯕꯗ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯀꯞꯆꯕꯅꯤ ꯈꯨꯝꯖꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯞꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯇꯧ ꯎꯖꯔꯒ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕꯤ ꯅꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯆꯕ ꯉꯝꯖꯗꯦ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯀꯞꯄ ꯇꯣꯛꯂꯣ, ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯥꯛ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯕꯨꯛ ꯊꯟꯅꯕ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯣ, ꯑꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯞꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯤꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯇꯧ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ, ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯆꯥꯖꯔꯒꯦ, ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯀꯞꯆꯔꯔꯣꯏ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯅ ꯇꯝꯈꯤꯕꯅꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯃꯤꯠ తాꯡꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡ ꯂꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯇꯦꯛꯄ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯧꯐꯝ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯗꯨꯅ ꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯌꯦꯡꯖꯔꯒ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯎꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯖꯔꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯗꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯈꯜꯂꯤ, ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯁꯤꯅꯤ, ꯃꯍꯥꯛꯀꯨꯝꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯝꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯏꯟꯖꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯄꯨ ꯅꯪꯅ ꯄꯤꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯦ ꯃꯄꯨꯑꯣ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯅꯥꯏꯕꯨ ꯊꯧꯖꯥꯟꯕꯤꯔꯕꯗꯤ, ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯎꯔꯛꯇꯨꯅ ꯁꯨ ꯅꯣꯝꯕ ꯉꯝꯂꯛꯄ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥꯒ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯑꯩ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯟꯗꯣꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯖꯗꯨꯅ ꯏꯄꯥ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯕꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯁꯤꯡꯕ ꯉꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯤꯇꯥꯡꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯉꯥꯡꯁꯛꯈꯤꯕ ꯃꯈꯨꯔꯥ ꯃꯗꯣꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯀꯥꯎꯖꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯕ ꯀꯥꯎꯖꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯅꯤꯡꯖꯕ, ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯝ ꯁꯣꯟꯕ ꯀꯥꯎꯖꯗꯕ ꯃꯤꯁꯛꯁꯤꯡꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯙꯔꯃ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕꯤ, ꯅꯤꯇꯤ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯅꯥꯏꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯅ ꯃꯥꯅ ꯄꯣꯛꯆꯔꯝꯕ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯥꯡꯂꯕꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯗꯤ ꯙꯔꯃ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯆꯠꯄ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯏꯔꯨꯕꯤꯕ, ꯐꯤ ꯃꯔꯣꯟ ꯁꯨꯗꯣꯛ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯄꯤꯕ, ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄꯒꯤ ꯅꯤꯌꯝ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯄꯤꯖꯕ ꯄꯤꯊꯛꯄꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯁꯦꯟꯅꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯔꯤ꯫
Makhoi animak mapungning nungai na layrakpana nongmadi wa tanarakle. Mitang bana marup aikhoi ani asi laibak thibadagi soinai bahaiba misak adu oiduna leire. Ipa ima ani sina han oiraktuna suba no mangamlaktaba thoklabadi aikhoi ani yamna awaba oiragani. Aduna ahan ani sina kalingai asida aikhoi ani asi lam koiduna nongma nongmagi aphangba charaga mina taunariba ngangnariba saknariba sunariba pomnamaksi khangjalausi haijalausi hairakhi. Makhong tekpa aduna marupti mit udrabasu satpa ngambanina satuna mina ngangnariba pomnamak taba yai. Aduga aidi khong tekpanina karamna satkani hairaklabada mit tangba aduna marup aikhoi ani asi isasi amata oiraga pomnamaka thengnaba ngamnaba honarasi hairakhi. Maduda khongdek pani pa aduna matau karamna aikhoi ani gi isasi bu punsinduna satkadoribano hairakhi. Mit tangba aduna marup nangna aigi leng ani sita tonglaga mit ubanina masida chalu natraga satpa yade haibadu taklaga aina satkadoribani. Adu oirabadi aikhoi animak mit ude khong chatpa ngamde haibagi thoina awaba leiraroi. Saning ba mafamda chatuna tauning ba thabak tawba yaragani hairakhi. Mit tangba adugi wadu taraga khongtekpa aduna nokningba phauраktuna nokthorakhi. Madubo ithokpa yaba wa natti marupna matam kayam kuina aibu puduna satpa ngamgadoribano hairaga hanna nolakhi. Mit tangba aduna mu hairakhi. Matam kharadang aikhoi ani sajen oina marupu oina puduna matam kayam kuina puba ngambage haibadu sumanga sida marupu puduna satpa haurasi aduga khangba ngamgani hairakhi. Mitangbagi wadu taraga khongtekpa aduna hairakhi. Marupna haudolaliba wafam adudum kanagadaba mali yenglasi khanaduna mitangbana khongtekpa magi marup adubu magi ngaksamgi lenganida tunghanduna somanga duda mitangba duna khongtekpana takpa lambigi matungina koina satpa horagle. Haujiti khongtekpa adu nungaiba phaurakle. Mitangba duna wai haiba khangdana magi marup khongtekpa bu puraduna koina satuna leire. Asum salakpa aduda mitangba adu lambi adu sinpha puraduna nungaina sali. Mahak wai haibasi haikidre. Makhoi anina tauriba matau adu mapa mama oiriba ani adu hanjalakpada thengnare. Makhoi animak tumina leptuna leiri. Karimata haidana yengduna makhoi anigi mamitta mapi taraga kapli. Aduga hairakhi. Ibungo nahakpu waram lagani potharo. Maduda mitangba aduna magi marup khongtekpabu magi hanagi laifamda pusilaktuna thambire. Aduga marup karam tawi. Aikhoi anigi haksang asi punsinduna asumna taurabadi aikhoi animak nongmadi mirak tinduna mayamga ngangna sangnaduna leiminaba yaragani hairakhi. Khongtekpa aduna marupna awaba thoina leitrabadi aikhoi hayengdagidi lambi sorokta chatuna miyamga tinatonaba haurasi hairakhi. Makhoi anidu nonganbaga mapa mama aniduna thabak chathokhiba ngaiduna leirami. Mapa mama anina thabak chatkraba matungda makhoi ngarangigum mitangbagi mareng banda khongdekpabu tongduna chatpa horakle. Khongdekpana takpa adugi matungina mitangmana chatpa horakle. Makhoina sorokta asum asum salakpana makhoina leiriba khungang adugi aruiba phauba chalakle. Maduda mit uriba khongtekpa aduna mamitigi mapi taraga nahan makhai aina khongtektuna chatpa ngamdabadagi aikhoi nungsikhraba khungang asi phauba chachaduna yengjaba ngamdribani. Aduga aigi nungsijakhraba marup asidi pumnamaksi uba phangdrabanina kayagi matik nungaijaramloi. Tolida aikhoi anigi mapokse asum khaladuna mahak mamitigi mapi taraga lona kapsari. Magi marup mitangbada marup aikhoi ani hannaba taurasi marup naibu pubada yamna waram lagani. Khongdekpagi wadu taraga mitangbaduna marup aihak thoina awaba phaudi. Adubu pabung imana hanjalakpa thoklabadi aikhoi ani kadaida chatkrabano haina nungsa thiram lagani. Phare hanaba taurasi haiduna makhoi ani du amuk handuna khongdekpana haibagi matugina lakpa hore.
Mapa mama aniduna hanjilakpada makhoi anidu leiramdrabada mama aduna nungsa thina mapa bu yengjaraga haijarakhi maraibak thiraba isa anidubu mafam kadai yauna satkrabano makhoi anigi matau asi karamnabu yengduna hingadoribano thikreda aikhoge laibaga se solakhi mapa aduna hairakhi ibema nahak makhoi anigi janaba sain sang langbiramu ayang makhoi bu thirukige haramlaga mapadu sorok adu da satpa horakle mahangna arakpa misingda hangbada mising aduna hairakhi amana poraduna chalhaubadura mapa aduna mani mani khumjarakhi makhoi anidi kha khondondagi lakba hawore hairakhi mapa aduna onthokpani da agi laibagasi asum sonjaraga masa singna lakadaba maikai yengduna leiri maduda masani pa khongdek pa duna masani pa mitang ba duda tongladuna lagli badu uraga mapuni nungsina makhoi anigi marai bakasi kaya da tona tamlamli bano khanjaduna kaptuna leiri makhoi anidi karisu thausadana wari saduna lagli makhoi gi mawng adu uraga mapa aduna maru luktharaga mamita mapi taraga makhoi ani bu ngairi masa sini yoksilaglaba matamda mapa aduna hairakhi isa sa nakhoi ani bu pangchat chathokanu karigumba khudong thiba haibasi tamba ngamba nati hairaga lao lao nama na sak loiram lagani chatlasi lao hairakhi mapa gi tung induna makhoi yumda changlakle mama aduna sak loijaraduna masa singai duna leiramki mahana yamna nungsa thin hairakhi ima gi bungo nakhoi ani bu karigi chathokleibano lambi lamkhang da khudong thiba thoklabadi imadi mangjare do hairakhi maduda masani duna hairakhi ima aikhoi ani soina ibani khanduna sum lai thoklabadi ima pabung na han oiraktuna laikhidaba thoklabadi aikhoi bu kanana thakpi gadori bano khanjaduna ima pabung na kalingai asida aikhoi ani punchinduna satpatam libani aikhoi na numit khudingi asumna satpa toktrabadi aikhoi satpagi hainabi leiraktuna aikhoi ani na tawaya ba thabak tawduna pabung amasung imagi mateng pangjaba ngamlabadi phagani khanaduna satpatam libani hairakhi makhoi ani gi wadu taraga mama mapa ani du nong khongbagum kablakle makhoi na khali isa ani si mapa mama oiri bai khoi bunung siba pharaktuna aikhoi gi teng pangge khalakle laibak thibane isa singi mafamda soinai ba haibadu oireda ko sonjaraga kablibani masa singi waida pabung imana kalingai dadi phai ima pabung na sonjelaktuna suba ngamlaktrabadi makhoi bu kanana thakpi gadege haiba wafam ama yaukhibaduna mapa adugi thamoida pungamdraba wahai oina thokhiduna thoklaba ama laglagani khanduna hairakhi phare isa sa napai ha nakhoi ani na pa ma tawbada muk thingkhraroi nipa masani naraibak yengo hairakhi waduda mama aduna karino takpiri badubu nasani mak soinai ba ngaktani aduga mapana naraibak yengo takpiri ba sibu hairakhi mama gi wadu taraga mapa aduna mama yenglaga ibema makhoi ani na ngangli ba wafam asigi manungda yamna sumkhraba ma yauri aduna aikhoi ani na kalingai asida makhoi na tawningba tahoduna maraibak yengjahoro sinu haina khanduna ina hairibani aigi wahai asida mama oibi nangi thamoida nungaitaba warauba yaubra hanglakhi mapur oibagi wafam do taraga imagi bungo laibak thiraba nakhoi ani gi laibak asibu karamna bu tambiramgadoribano imasu napabung na yathang pirabanina aisu amhana isani gi nafamda thingba piraroi nakhoi na apamba tawba khudingmakta isani na mangol oibo oisinu hairaga mama du nong khongbugu masani bu yengjaraga kapsari mama du na kappa du da masani du su kapladuna ima mashi aikhoi ani gi laibak ta tamkhiba haibaduni ima na mu hanawabi raganu haijarakhi masa singi waising adu taraga mama oibi adu hena mapungning nungsirak tuna ima gi bungo nungsiba karisu uba phangdraba nahangna
ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕ ꯅꯪꯒ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯥꯟꯅꯔꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯂꯩꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯟꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯇꯧꯍꯩꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯔꯨꯗꯨꯅ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯅꯇꯧ ꯅꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯎꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯣ ꯈꯜꯂꯨꯔꯒ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯞꯆꯔꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯞꯂꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯂꯒꯅꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅꯕꯨ ꯈꯜꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯐꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯆꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯈꯥꯡꯖꯕ ꯉꯝꯖꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯇꯦꯛꯄ ꯏꯆꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯇꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯄꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯐꯍꯟꯕ ꯉꯝꯗꯕꯅ ꯀꯞꯆꯔꯒ ꯇꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯗꯣꯛꯆꯔꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯤꯖꯕꯤꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯗꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯒ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯃꯤꯠꯁꯨ ꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃ ꯅꯊꯛꯇ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯄꯨꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯀꯥꯟꯅꯔꯔꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯇꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯤꯇꯥꯡꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯇꯦꯛꯄ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯣꯡꯍꯜꯂꯒ ꯆꯠꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝꯅꯤ ꯈꯟꯖꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯊꯣꯏꯅ ꯂꯩꯇꯅ ꯂꯩꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯆꯠꯊꯣꯔꯛꯄꯅ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃ ꯌꯧꯔꯛꯈꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯉꯥꯡꯕ ꯁꯛꯄ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯔꯛꯂꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯈꯨꯝꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯄꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯄꯨꯔꯒ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯇꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯉꯥꯡꯅꯅꯤꯡꯕ ꯁꯛꯅꯅꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯉꯥꯡꯅꯩ ꯁꯛꯅꯩ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯍꯣ ꯇꯥꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯕꯅꯤꯅ ꯏꯅꯕ ꯊꯤꯕꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯅ ꯊꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃꯈꯣꯏ ꯅꯈꯣꯏꯅꯗꯤ ꯅꯕꯨꯡꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯅꯤꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯪꯂꯛꯈꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯂꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯜꯂꯛꯄ ꯄꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯅꯤꯡꯗꯦꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯅꯤꯅ ꯅꯆꯟ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯇꯥꯛꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯪꯂꯛꯈꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃꯈꯣꯏ ꯅꯈꯣꯏꯅꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯣꯔ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯖꯣꯕ꯭ꯔꯥꯖ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯐꯥꯅꯕ ꯃꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯨꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯥꯡꯕ ꯁꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯈꯣꯡ ꯇꯦꯛꯄ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯑꯃꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯃꯅ ꯖꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖ ꯑꯣꯏꯕꯗꯨ ꯄꯥꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯏꯆꯟꯁꯤꯡꯅ ꯅꯊꯋꯥꯏ ꯋꯥꯅ ꯍꯪꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯛꯊꯣꯛꯂꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯇꯥꯗ ꯈꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯗꯤ ꯍꯪꯂꯛꯈꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯗꯨꯗꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯣꯠꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯃꯀꯣꯛ ꯆꯥꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣꯏꯔꯦ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯤꯠ ꯎꯗꯕ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯎꯔꯁꯤ ꯈꯣꯡ ꯇꯦꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯈꯣꯡ ꯇꯦꯛꯄ ꯐꯔꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯤꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯈꯣꯡ ꯇꯦꯛꯄꯁꯨ ꯐꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯖꯕꯗ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯕꯗꯨ ꯐꯪꯖꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯔꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯁꯤꯡ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯥꯕꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯡꯖꯗꯨꯅ ꯄꯤꯖꯩ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯈꯨꯡꯒꯪꯗ ꯆꯠꯂꯛꯄꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯩꯕ ꯂꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯡꯒꯪꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯁꯟꯗꯣꯛꯈꯤꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯆꯥꯕꯤꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯉꯥꯡꯅꯈꯤꯕꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯅꯤꯁꯤꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤꯒ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯃꯍꯥꯁꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏ ꯌꯧꯅ ꯆꯠꯄꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯪꯖꯔꯛꯈꯤ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ꯃꯤꯠ ꯎꯗꯕꯁꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ꯈꯣꯡ ꯇꯦꯛꯄꯁꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯪꯖꯔꯛꯈꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯈꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯏꯃꯤꯠ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯏꯈꯣꯡ ꯇꯦꯛꯂꯝꯗꯦ ꯏꯄꯥ ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯅ ꯇꯧꯖꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯐꯝ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯖꯣꯙꯄꯨꯔꯤ ꯀꯧꯕ ꯗꯦꯁ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯑꯃꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯃꯅ ꯖꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯟꯃꯤꯟꯅꯧ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯁꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯖꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯇꯤꯛ ꯏꯄꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯑꯃꯅ ꯏꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯨꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯗꯨꯅ ꯏꯃꯤꯠ ꯇꯥꯡꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯁꯤꯕꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯐꯥꯔꯒ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯨꯗꯦꯛꯄꯤꯔꯝꯂꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯃꯟꯈꯤꯗꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯕꯨ ꯎꯅꯖꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯃꯅꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯒ ꯁꯤꯡꯍꯟꯒꯦ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨ ꯄꯦꯟꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯌꯦꯡꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯊꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯪꯖꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯁꯨꯕ ꯅꯣꯝꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯑꯐꯪꯕ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯦꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯦꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯕꯣꯔ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯊꯤꯔꯨꯁꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯈꯔ ꯊꯥꯈꯤꯕꯗꯨꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯤꯟꯅꯈꯤꯕꯗꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯌꯥꯗꯕꯗꯒꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯛꯈꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯕ ꯊꯧꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄ ꯃꯥꯒ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯪꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯈꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯉꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯖꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯉꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯈꯨꯝꯖꯔꯛꯈꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯅꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯤꯡꯅ ꯌꯥꯕꯤꯔꯛꯀꯗꯒꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ ꯖꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯒꯤ ꯏꯃꯤꯠ ꯇꯥꯡꯍꯟꯕꯤꯔꯝꯂꯦ ꯈꯣꯡꯁꯨ ꯊꯨꯗꯦꯛꯄꯤꯔꯝꯂꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯨ ꯈꯪꯗꯣꯛꯂꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯇꯥꯛꯆꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯈꯣꯡꯇꯦꯛꯄ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕ
mamit uhanbidraba aigi nungsiraba marup itaw asida ningthau ohenjanangi hairakhi. Wadu khanglaba matungda Rajkumari ahla aduna mamit udrabani pasi aigi ipuroiba oiragani khankhi. Manau nupi aduna su khongtekpa adubu magi mapuroiba soidana oiragani khanjaki. Makhoi anina mapa ningthauda thokriba pumnamak hangatjarabada mapa ningthauna onthokpa thabak haibaduni aina inai kangluk thakibasing aduna soidana thabak asi tawramba oiragani khanduna makhoi anidu hayeng numita konung asida lakadabani hairakhi. Rajkumari ani aduna yamna harauna makhoi anida paw adu tamjare. Makhoi ani karisu thausadana khongtekpa adubu puraduna konungda lakle. Ningthauna waram pumnamak hanglabada makhoi anina Rajkumari singda haikhiba aduga sap manana khumjare. Ningthau aduna karino tawriba mawong asibu khanduna laikhi. Mahakna hairakhi. Nakhoi animak konung asida matam kharadang maibasingna layeng handuna lairasi. Nakhoigi soikribasing asi phabra yengsi haina haikhi. Rajkumari aniduna makhoigi ni hairiba mitangba khongtekpa anidu laifam chafam ningthina semladuna pija pithak tawraduna makhoi ani yamna nungaina konungda leire. Nongmadi laibak asida bonda leiba samu lamsasing pumnamak ngauraktuna laiba adugi prajasing pumnamak chathoknaba ngamnadana leirabada ningthauna lanmi tengol thajinduna makhoibu takthokhinaba honabada karisu upai leitrabada ningthau adugi pungning yamna wajarami. Makhoi anina prajasing ngangnaribadu tai maduda mitang baduna magi marup yengladuna hairakhi. Maro konung asida sum lairamge haibra natraga aiga puna chaminasi haibra samu singasi lamna tanthokhidrabadi laiba asi mangba tare. Laiba asi ningthau asi sumasigi maramna awaba oiragani hairakhi. Mitangbagi wadu taraga khongtekpana kari wabu kaubage maru nangna satpa mafamda aisu satkani nahakna thanta matau karamna samu tangadoribano hairakhi. Hayeng asi ningthau manai singaloina aikhoi ani samu mayam laifam aduda thilalasi aduga jana thangnaba khara su purasi matam khara leiduna samu sing ngaklu si haina wa khanabadu ningthau aduna taraga ibungo ani nakhoi ani na ngangnari badubu nakhoi bu samu ngakpa ngamba yauribra hanglakhi. Ningthau gi wadu taraga mitang baduna lainingthau ibungo nanai khoibu samuna lairiba mafam aduda lanmi singna puraga thamanbiyu. Jana thangnabadi lanmi singna nongmagi thongba thakpa loiraga puhanbirau. Nanai khoina thongba thakpa ngamloidabana hairakhi. Makhoigi wadu taraga ningthau aduna khali yam khraba samu sing adubu makhoi mamit udaba makhongtekpa ani sina tangani hairibasinadi makhoi ani asi araiba midi nati. Maram aduna aigi nai singna Rajkumari laurga ningthau oyu haibada yadabadagi makhoina mamit makhong thudektuna thanamduna ngasidi kayada awaba phibam asi oina ure khanjaki. Medudabaduna samu tangani haibaduda Rajkumari anaduna nungsa thina mabungoge nakta sangsilaktuna hangjarakhi. Ibungona matau karamna mitsu ubidana samu tanba lengbigadoribano. Rajkumari gi wadu taraga mit udabaduna hairakhi. Ibema aihak samu mayamdu laibag yengduna auba marumna lai lakti takpiduna makhoibu tanthokcharukhigi natrabadi ningthaugi puning yamna nungai khraroi. Aikhoi matam khara samu singna lairiba mafam aduda leiragi aikoina thong thakpadi khudong charoidabana konungdagi athongbo oina sagol tongba nanai singda thilanbirau. Aihak samu singdo loina tanthoktriba phawba matam khara mafam aduda leigani. Aina lakpa matamda aikhoi anina tongnanaba samu ani khakti purakani hairakhi. Madu tabada Rajkumari ahna adugi puning yamna haraujaki. Makhoi ani adu ahing laibada nungainanaba phiron matik chana sagol tongba lanmi singna puraduna mamangaida saraba kauba muni aduna lainingduna korigi khujai unkhiba mafam aduda makhoi ani du thambire. Korigi
ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯁꯧ ꯁꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝꯅ ꯁꯥꯃꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯄꯨꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯦꯛꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯏꯀꯣꯛ ꯀꯣꯛꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅ ꯌꯣꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯗꯝꯕꯨꯔ ꯈꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯩꯅꯅꯕ ꯐꯤꯔꯣꯟꯁꯤꯡ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯗꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯂꯩꯈꯝ ꯀꯧꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃꯅ ꯁꯨꯝ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯪꯗ ꯏꯁꯣꯔ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯅꯍꯥꯛ ꯁꯥꯃꯨ ꯇꯥꯟꯕ ꯂꯥꯛꯎ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ ꯄꯣꯠꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯖꯧ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯦꯡꯅꯕꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯎꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯇꯦꯛꯄ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯣꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯖꯧ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯇꯦꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯐꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯃꯨ ꯇꯣꯡꯅꯕ ꯐꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯉꯧꯕ ꯂꯥꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤꯅ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯎ, ꯑꯩ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯈꯣꯡꯅꯦꯠꯁꯥ ꯑꯣꯏꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯊꯥꯞꯄ ꯃꯐꯝꯗ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯃꯃꯝ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯑꯃꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯣ, ꯑꯃꯅ ꯖꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯄꯣꯠꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯅ ꯌꯦꯡꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯐꯖꯅ ꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯈꯣꯡ ꯇꯦꯛꯄ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ, "ꯃꯔꯨꯞ, ꯅꯍꯥꯛ ꯆꯤꯡꯅꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯦꯛꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯍꯟꯕꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯊꯃꯣꯏ ꯆꯪꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯧ" ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯈꯣꯡꯇꯦꯛꯄ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ, "ꯅꯅꯥꯏ, ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯇꯦꯛꯄ ꯑꯁꯤ ꯐꯍꯟꯕꯤꯔꯣ" ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯣꯅꯥ ꯀꯧꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯇꯦꯛꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯐꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯣꯅꯥ ꯀꯧꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯤꯠꯇꯥꯡꯕꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ, "ꯃꯔꯨꯞ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯇꯦꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯛꯂꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯔꯨꯞꯅ ꯄꯣꯛꯄꯤꯔꯕꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯂꯩꯈꯥꯝꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯃꯔꯨꯞ, ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ, ꯃꯄꯣꯛ ꯃꯄꯣꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯐꯪꯍꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯉꯁꯤ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯃꯔꯨꯞ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯖꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯗ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯖꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯪꯍꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕ ꯐꯪꯍꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯒꯅꯨ" ꯍꯥꯏꯖꯔꯒ ꯇꯣꯅꯥ ꯀꯧꯕ ꯈꯣꯡꯇꯦꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯀꯞꯆꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄꯤ ꯄꯥꯂꯦꯝ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯣꯕꯤꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯦꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯣꯕꯤꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯔꯦꯡꯕꯥꯟꯗ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯛꯄ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯦ ꯈꯟꯕꯤꯔꯒꯅꯨ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯄꯣꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯏꯄꯥ ꯏꯃꯥꯅꯤ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯣꯏꯖꯈꯤ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯦꯟꯖꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯃꯇꯪ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯄꯪꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯄꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯄ ꯅꯅꯥꯎꯅꯤ ꯈꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯅꯅꯥꯏꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ" ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯣꯡꯇꯦꯛꯄ ꯇꯣꯅꯥꯅ ꯃꯤꯇꯥꯡꯕ ꯂꯩꯈꯣꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯀꯞꯂꯗꯨꯅ ꯚꯛꯇꯤ ꯇꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯈꯥꯝꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯁꯤꯟꯊꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯔꯨꯞꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯃꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯣꯏ꯫ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯔꯤꯕꯗꯨ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯔꯣ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯁꯤꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯅ ꯏꯃꯤꯠ ꯇꯥꯡꯍꯟꯗꯨꯅ ꯊꯥꯔꯛꯈꯤꯕ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯙꯔꯃ ꯅꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯊꯛꯇ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨ ꯑꯃ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ
ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯂꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯒꯗꯕꯗꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯥꯟꯅꯔꯕ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄ ꯏꯔꯦꯡꯕꯥꯟꯗ ꯊꯣꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄꯗ ꯋꯥꯏ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯣꯏꯍꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜꯗꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯇꯣꯅꯥ ꯀꯧꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯪꯖꯔꯛꯈꯤ, ꯅꯍꯥꯟꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯇꯧꯔꯨꯗꯨꯅ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯑꯀꯟꯕ ꯗꯣꯁ ꯑꯁꯤ ꯐꯪꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯩꯈꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯅꯍꯥꯟꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯖꯃꯨꯅꯥ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯦꯕꯣꯛ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯒꯤꯔꯥꯠ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕꯁꯤꯡꯅ ꯁꯖꯤ ꯑꯃ ꯐꯥꯒꯗꯕꯒꯤ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯁꯖꯤ ꯒꯔꯚ ꯂꯩꯔꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯄꯨꯖꯥ ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕꯁꯤꯡ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯁꯖꯤ ꯑꯃ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯗꯨ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤ ꯎꯍꯧꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯪꯂꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯖꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯟꯖꯅꯤꯡꯕꯗꯒꯤ ꯎꯗꯦ ꯈꯪꯗꯦ ꯈꯨꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯗꯕꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯐꯥꯒꯦ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯁꯖꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯅ ꯎꯗꯦ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯃꯗ ꯅꯃꯤꯠ ꯎꯗꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯂꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕꯗꯨꯅ ꯁꯥꯞ ꯇꯧꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯆꯩ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯨꯒꯦ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯍꯥꯛ ꯈꯨꯗꯤ ꯊꯤꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯪꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤꯅꯝꯗꯨꯅ ꯎꯗꯦ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯨꯒꯦ ꯆꯩꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯅꯥꯟꯊꯨꯗꯨꯅ ꯇꯨꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯎꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯐꯩ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯅꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯌꯦꯡꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯅꯈꯣꯡ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯁꯣꯏꯅꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯂꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯥꯞ ꯇꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕꯗꯨꯗꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯁꯖꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯛꯈꯤ, ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯋꯥꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯤꯡꯖꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯥꯡ ꯇꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯦ, ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯪꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯨꯅꯤ ꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕꯗ ꯃꯤꯅꯝꯗꯨꯅ ꯎꯗꯦ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯜꯂꯦ꯫ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕꯅ ꯃꯤꯅꯝꯕꯅꯤ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯁꯥꯞ ꯇꯧꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯖꯤꯕ ꯀꯟꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯁꯥꯞ ꯀꯤꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯈꯟꯈꯤꯕ ꯁꯖꯤ ꯀꯟꯅꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯕ ꯁꯥꯞꯇꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯩ ꯈꯟꯖꯕꯗꯨꯅ ꯃꯨꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕꯅ ꯄꯤꯈꯤꯕ ꯁꯥꯞ ꯃꯤꯅꯝꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯩꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤ ꯇꯥꯡꯗꯨꯅ ꯄꯣꯛꯂꯛꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯦꯕꯣꯛ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯒꯨꯔꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕꯒꯤ ꯁꯥꯞ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯁꯥꯎꯕꯗꯒꯤ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯨꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯈꯨꯠꯇ ꯆꯩ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯄꯨꯖꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠꯇ ꯈꯨꯗꯤ ꯊꯤꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯔꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯈꯣꯡ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯁꯣꯏꯅꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗꯕ ꯈꯣꯡꯇꯦꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯞꯇꯒꯤ ꯖꯤꯕ ꯀꯟꯕꯅ ꯑꯊꯣꯏꯕꯅꯤ ꯈꯟꯈꯤꯕ, ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯝꯕ ꯁꯥꯞ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯂꯕꯁꯨ ꯖꯋꯣꯟ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕꯗꯪ ꯁꯦꯕꯣꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯒꯨꯔꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯦꯡꯕꯥꯟꯗ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯥꯔꯥꯕ ꯀꯧꯕ ꯃꯨꯅꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯪꯅꯕ ꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯔꯨꯗ ꯅꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯣꯔꯤꯒꯤ ꯈꯨꯖꯥꯏꯒ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯣ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯈꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯥꯅ ꯊꯦꯡꯅꯖꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯄ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯟꯅꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯗꯣꯁ ꯀꯣꯛꯆꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯖꯕ ꯉꯝꯗꯨꯅ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯗꯨꯃ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯣ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯖꯔꯨꯕ ꯄꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯛꯆꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯝꯕꯤꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯖꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯇꯧꯖꯔꯛꯈꯤꯕ ꯏꯄꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯛꯆꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯁꯦꯕꯣꯛ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯌꯥꯎꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯇꯣꯅꯥ ꯀꯧꯕ
khong teklam bani pa du amu hana kapladuna Gurudev nanaibu gurugi sebada kari akaibi yaukiduna nanaibu thadokpige khanbiribano haijaraga hana khurumjaraduna kapsarakhi magi matawadu uraga laikham kaubaduna nangna domna khallabadi phari aina haibadi mamangi mapokta aina lai ningbada nangsu yaubadagi asu wakhraba sa phangduna laikhiba si nahak pamlam loidra khallubagi wani adubu nangna aibu thadokningdrabadi phari hairakhi makoi anina haukhiba mapoki wari sanaduna leiringaida konungdagi lanmi singna sana thaknaba puraduna laklei makoina pot singdu puduna changsilakpada makoi ani aduna nungaina phaminaduna wari sanaribadu uraga changsilaktuna makoi anida khurumladuna sana thaknaba rajkumari aniduna ningthina langduna pireiba adu kachare maduda mittanglam baduna mamit uraduna hagulaktuna hairakhi ibungo mahagna purakliba pot singa si lausinduna mafam chana thamu asumna hairabada khong teklamba tona kaubaduna hagulaktuna pot singdu lausinduna mafam chana thamkhre madu ubada lagliba sagol tongba lanmi singdu ngakpana thengkhre nipa ani si matau karam tauribano ngasi ayukta aikhoina makhoibo mafam asida puduna lakpa matamdadi makoi amana mamit tangbani amana makhong tekpani aduga housingna matau karamna pumna mak pharaduna karisu tawduna leiramkhi makoi anigi miyoi mitausu angakpagi mawongni yengbada pungning hunabagi masakni lanmi sing aduna changsilaktuna makoi anida khurumjai maduda khongtekpa oiramba tona kaubaduna makoida hairakhi ibungo khoi hayeng makhaidi nakoina khurumbada aigi yamba sida khuramu lairibasi aigi di yambani lanmi singdu yamna ngakna leptuna laikhi maduda laikhamna hairakhi inausha nakoina ining thauda tamu ngasi di khara thengle hayeng asi aina lairiba samu mayam punna kausinduna makoi amuk hada mafam asida laglaganu haina wari sagadoribani maramaduna ining thaudu yahonjaringi aduga nakoina lakpada samu taipot anitang konungdagi ahanba por'u samu mayam adugi lusingba anida ngaina pharaga aikhoi isine nawgi sadong oinaba thamhaugi aina hairibasi nakoi kawba yadi ining thauda tamu aina samu mayam kauduna lusingba ani phauraga daina arapa mi tadaba mafamda thakibadu yengningba praja yaurabasu yengbada akaiba leiti magi wado taraga lanmi sing adu makoi anibu kiba asum hengalakhi makoi changsilaktuna mit tanglamba aduda hana khurumjari aduga khong teklamba aduda amuk khurumjaraduna nanai khoi amuk konungda hanjakhrage hairakhi laikhamna phare chacharo haiduna yathang pikhi makoi anidu numidangi chak asi numit leiringaida chathulasi hainaduna chak chare aduga haukhiba punsigi wari kaya laikhamna manai tonagi mafamda liduna tahankhi somdana lanmi sing aduna konung yaurabada ningthogi mafamda makhoi anina oihoriba pumnamak tamkhi loinana laikham kauba aduna ningthogi mafamda haijarakpa amadi samu anigi taipot poru madusu ahanba oigadabani makhoi anigi samu lamhenba lusingbani phauraga makhoi gi khongnet sa oigani su hayawi wadu taraga makoi anigi beba laikon karam tawi haina ningthongna hanglakhi manai sing aduna khumjarakhi ining thoi bungo makhong teklam bani pa aduna khurumba tarabadi mit uramdabani pa aduda hana khurumbiu mahag aigi yambani hai makoi ani du yamna nungsinei amana amagi wa yamna tanaba mali hairakhi ningthau adu ngakpana loikhre makoina tamliba pawasi asumba oirabadi makoi ani du lai amana maya tawduna aigi awaba si kanbiba lakpa oiba tare ningthauga manai singa khanariba wadu rajkumari lairik laima kaubi aduga lairik khombi kaubi aduguna taraga mayam adugi manakta changsilaktuna lanmi singda hangjarakhi ibung singna haibiribadubu makoi ani du kari tawi hairibano mafam aduda laibadu samu singdu kiduna siankhre hairibra natraga samu kiduna mathwai thadokre hairibra hanglakhi
Maduda mapa ningthona nati sasa. Nakhoi anigi mapandagi ipadi kunna sarga lamba phanglaba gumbani. Haujik makhoi animak makhong tekpa mamit tangba pharaduna samu singadu hayeng nonganbaga punna kausinduna mi tadaba mafamda thakini. Makhoi anigi khongnet sa oinaba samu lamehanba ani di phaduna thamaugani hairi. Madubu yengningba pumnamak laktuna yengba yagani mayam pumnamak kari amata sohaloi haihowi hairi. Ningthau aduna hairaki. Ipana sum khanbada makhoi anidu lai amada ipa isa aikhoigi awaba tarakadore ubiduna aikhoigi iting pangbinaba maya tawduna lakpa oiba tare. Asumna ngangari ngaida ningthauna laibak ta ningthau oiba yaba matik chaba Rajkumar anidang thiru so thakhiba manai sing pumnamak maigai dagi thunglari. Ningthauna makhoibu yenglaga nakhoi mayamna chaluba laibak singi manungda karamba Rajkumar singna kari hairakpagi hanglaki. Maduda manai sing aduna laining thoi bungo nanai aikhoina laibak ta chatuna Jodhapuri laibaki Rajkumari ani lei. Rajkumari ani sibu lobiduna laiba adugi ningthau obiduna panbiu haijarubada ningthau sing adugi masa sing aduna sumna hairakhi. Masibu nanai aikhoina tamjabada laining thauna saubiroidaba lairabadi tamjaki hangacharakhi. Ningthau aduna karigi pau tamada saugadoribano makhoina kari hairakpano tamu. Nanai ningthau macha pumna magna sumna hairi. Nakhoigi Rajkumari makok shabi sing adubu lauduna ningthau oigadabagi saru yum pandana leijaragi. Maduda nanai khoina madudi kanana hairibano hairakpa adudang takpiu haijarubada makhoina sumna hairakhi. Nakhoi haujik phawba khangdribo oire aikhoisu nakhoigi Rajkumari singdu masak matau phajai haina pau taduna yengba lakpada lamkhangda mioi ani khangna amata oina punsinduna chatpa aduna makhoi anidi makok chabini nakhoina lauba ngamloi. Aikhoisu makhoi anina kauribani adubu aikoi anina makhoina pamdanabagidamak amana mitangba saraga amana khongtekpa saduna makhoi anibu unaba chatlibani. Nakhoina kari shakti leiduna makhoi anibu lauge khallibano aikoi ani sisu oiriba maung asi makhoina pamde hairaknabani hairaga konung thira duna chathawi haina laibak ki ningthau macha sing aduna tamlakhi. Makhoidi ibe masingi wa haudoklubada yamna kinhawi haina paudu hektamle. Wadu taraga ningthau aduna makhoi ani asi araiba midi natre mapongningda khali. Aduga Rajkumari aniduna khali. Nan makhoi ani ga aikoi sininawa hanba thengnaba matam aduda makhoi ani na haibadu laiba asigi konungda Rajkumari ani leiribaduna aikoi ani bu makhoi gi mapuroiba oijagi lakpidaba yadi haiduna aikoi ani laklibani. Ibe manina Rajkumari ani dubu khangbirabadi khara takpiu. Aikoi ani makhoi ani gi nakta sangjaraga wari khara sanadaba yadre. Makhoi ani duna karigumba khong tekpani mit udabani haiduna yabiraktrabadi onthokna phaganida hairakhi. Maduda aikoi ani na karigino ibungo ani na Rajkumari sing adubu pambidribadi haina hangjarubada makhoi na hairakhi. Ibe makhoi aikoi na sum lakpada mina nakhoi bu kadaida chatkadoribano hanglakpada aikoi na ningthau konung thirakpani khumjarabada mi singna kari leita lare yaubra kari nirunaba chatkadoribano majai be mani duna aikoi bu kauri karigino amukta hangjage tawbani khumjabada mi sing aduna makhoi di manakta sangjarubanu makhoi di makok chabini haina haibaduda aikoi kiduna makhoi na pambidana basumna laksaribani haiki. Madu punamak ningsingluraga tiliba mayamadugi mamangda ningthogi mafamda Rajkumari ani aduna wadu tamjaki. Wadu taraga ningthona khalli makhoi ani si maidi ningthina hairaba misak oiragani. Makhoi ani na amana mittang sinaduna amana makhong tek sinaduna aikoi gi aphapata punamak khangdokhre. Mayamduda ningthona hairakhi. Hayeng makhoi ani na samu tangani amadi samu lusingba ani su makhoi gi khongnet sa oinaba phagadori.
aduna taipot ahanba pura'u yengningba praja singsu yengbiba yagani hairi aduna ibema Rajkumari ani nakhoi ani na makhoi ani gi sanaba ningthine langduna pugadabani makhoi ani bo amuk hana salhankhiba yadri makhoi ani asi aikhoi gi leibak gi damak laina thabirakpani haiki mapabungi wado taraga Rajkumari ani duna nonganbaga mabungo anina saba yanana ningthina langjaraduna makoina mamit urakpa amadi makhong tekpadu pharakpa adu yenglakpana thuna saninglami asomdana laikhamna magi korigi khujai adu yengjaraga ngasi aikoina set inaba phi afaba pibiu haijarakhi maduda khujai aduna jobra singna set kadaba phi piraduna makoi anina madubu ningthina seladuna konungi mi lakpa ngaiki ningthau aduna nganna manai singaloina langjaraduna makoina hairakpa samu taipot ahanba ani dugaloina sanaba thorang taurabada masanupi Rajkumari ani duna mapabung ningthau yengladuna makoi ani susasagi hairakle mapa ningthauna masa ani gi mapuk khangladuna sachi isa singsu yaujaro hairakhi makoi ani na langjari basana ba polam singadu pothoklaklaga sagol gari da tongkhre praja miyam su saningbba puna maglaktuna mayam tellabada ningthauna salasi hairaduna satpa horakle mayam duna sagol samu dolai tongduna laglibadu makhoi ani na uraga tonana asumna hairakhi yambong ibungo miyam de ningthauga loinana lengberakle adubu matau karamna samu singadu kaugadoribano ngarangdagi makhoi gi masaksu amata udi aduga matau karamna makoina samu ngaure samu tanbiu hairibanu maduda laikhamna hairakhi samu sing adu nahan makhaidi mafam masida leirambani aikhoi ani thunglare khangduna thuptuna leiribani aina horen korpa ngaiduna lotuna leiribani madu taraga tona ngakpana thengkhre aigi yamba si minati mahak aigi khong tekpa phananaba lai amana lakpiba oiragani khanki matam asida ningthauna praja singaloina thunglarabada makoi anina selam liba phi singdu uraga ningthau amadi lakliba praja singdu yamna ngakhi aduga Rajkumari ani dusu nipa ani duna oiramliba mawong adu ujaraga sangsinduna ibungo haina kaujagadobadu makoi ani ikai nungsi yanai makoina nahan makhaidi isam samba mi amagum khallambadu ngasidi matik maguna thallaba lai masagum ningthiba phije leitengduna leirambadu ujaraga ngakpa phauki makhoi ani nahan makhaidi koidabani ngasidi ibungo ani mak nanai sine nauna pujarakliba sain sang singasi asoyangam yaurabasu nanai sine naubu ngakpiu haijaraga Rajkumari ani duna khurumjarakhi maduda laikhamna ibe masing khurumbiri badu haunadi tawhaidi ibe masingdi Rajbangshani aikhoidi achamba misak ngaktani matungdadi adumna tawbiganu hairakhi laikhamgi wadu taraga ningthau amadi Rajkumari ani duna asumna khali makoina hairibasi aigi isanupi ani si pamdaduna chenkhigadobugi hairibani ngarang mereibakta chaluba manai singna tamba Rajkumari ani duna aikhoi ani bu kauri aduna aikhoi ani makoina pamdanaba amana khongteklaga amana mitang libani haikhiba adu ningsinglaktuna isa ani gi maraibaga sibu karamna tambiri banu khanjaki aduga samanana Rajkumari machin manauna makoiga thengnaba ahanbada laiba asida leiriba Rajkumari ani du khanglabadi takpiu makoi aikhoi bu kauri aduna makoi ani na pambidanaba aikhoi ani na amata oiribani haikhibadu ningsinglaktuna mathwai yamna wanakhi makoi na khalli nakhoi ani na aikhoi ani bu thadoktuna chatpa tarabadi nakhoi ani gi namangda thawai asi thadoklaga loiredana khanakhi makoi ani du chaba thakpa loirabada laikhamna ningthau yengjaraga khurumduna hairakhi iningthau ibungo nanai aikhoi chaba thakpa loijare aduna nanai hak lairiba samu punamak iningthaugi mangda kaujarage hairaga magi korigi khujaida lona khurumjarakhi aduga sumna kaurakhi
Hai hai leibaga sida sanglak leba laben ma samu pumnamak aigi khonjal na kaubada tarabadi na khoi amata sithaba tawdana aigi nakta lakadawani karigumba sithaduna lehoba thoglabadi lehoba na khoi samu mayamge marakta yaholoi laurakhi laigi shakti na kaubani na samu pumnamak taraduna thuna hanba tanaduna magi nakta thungnari samu mayam aduna leiriba singmai humdu samu gi samu ngakta ngaikri madu ubada lagliba yengduna leiriba praja sing aduna kiraduna amaga naksinana lepnaki maduda laikhamna sumna hairakhi aina hairi basina koi pumnamak munataw samu na koidi taibanga yengnaba karisu leiti adumoy namak na koi yam labadi lamhenba yaroktuna taibang mida akai boyhali maram asina taibang mini yauroidaba mafamda na khogi laifam oigadabani taibang migi awabada mating panggadobani aduna na khoina satringaida na khoi mayamge lusingba samu anidang ai khoi sinenawge sadong khongnet chaoige aduna na thwaina hairi basi yaba samu anidang ai khogi nakta changsil u laurakhi magi wadu targa samu angauba laba ma yauri baduna sangsilaktuna laikhamgi mafamda khurumjare mathangda chawkhraba samu laba ma changlaktuna tonada khurumjare madu ubada tilliba miya maduna makhoi ani asi asengba mi nati lai amana maya tawduna mi saraga lakpa soiraroi ngangnakhi madugi matungda laikhamna hairakhi na khoi adaidi arapa mafamda sakta aduna nungaina leiruro samu mayamdu laikhamu khurumbagi mawongda manaton thangatuna ulamlaga mana thokpa sanakhi ningthau adu ngakpana thengki manai singda laikhamna samu anidubu taipot hapanduna sem sanki maduda rajkumari aniduna khanarakhi isine naoi kaiba yadri makhoi samu tongduna chatkadori bani makhoina samu tongkhatnaba samuna kunthari ngaida isine nausu aigi hekta tongkhanaduna makhoiga punna samina haurusi hainaduna makhoi anina samu tongkhatpagi matam ngaiduna leinakhi samu angauba aduda masi adu mabungona kakatkibaga thuna changsilaktuna mahaksu samu mathukta mabungoga punna phaminari aduga manau nupi adusu tona kauba ibungo aduna samu tongkhatke tawbaga siansilaktuna punna samu mathakta tongduna praja miyamga loinana konungda thungdare Maharani mayam aduna mai puthokduna puja tawbire konung yaubada praja miyamdu yamna haraunare ningthauna laikhambu Jubrajki phamamda phamale aduga praja singhe mamangda ningthauna laikham yengladuna pakhong ama chalakhi Jubrajki phamamda phambiriba ibungo nangi nafamda ai hangna pakhong amatang chanjaki masibu ibungo na ningthina phongbiduna praja miyam asigi singnariba asimatang kohanbiu hairakhi maduda laikhamna haijarakhi laining thau ibungo nanaina khangjaba pakhong oirabadi phongjaki ningthauna hairakhi nipani na mi amata saraga lakpa thengnaba mina karino tawriba maw adubu hanglaga aikhoi laiba asigi konung thiribani rajkumari anikhak lairibaduna aikhoi bu lao hai Rajkumari sing adubu khangbirabadi takpiu maduda mi sing aduna karigino na khoeni punsenduna Rajkumari unagadoribadi hanglabada makhoidi makok sabini aduna aikhoina kiduna makhoina pamdana bani khumi pakhong asigi nungi wari adu sengna haiduna miyamda tahallu hairakhi maduda laikham kobani pa aduna phampham hagotuna makhut lonajaraga hairakhi laiba aduda paliba ningthau adu macha piba yautabana mana poksabi Rajkumari anidugi matik chaba bor thiraga macha anibu piduna ningthau oihanduna palhanningbadagi manai thadokduna matik chabani pa theli haibasi laiba khudingmakta takhibana nanai machin manau anidu paw asi taraduna soidana isine nauk thirakpa tari aduna aikhoi ani punsenduna amata oina satuna yengurasi haiduna machin manau anidu lakhi thengnaba misingna kadaida karigi chatlibano anina amata oina chatlibadubu hanglabada makhoina khumi
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯅ ꯀꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤ ꯎꯔꯒ ꯄꯥꯝꯗꯅꯕꯅꯤ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯆꯥꯕꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯥꯔꯊꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯆꯥꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅꯤ, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯑꯃꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯤꯆꯝꯅꯤ, ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯄꯥꯝꯕꯤꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯀꯣꯛ ꯆꯥꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯟꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯀꯣꯛ ꯆꯥꯕꯤꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯥꯔꯊꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯟꯖꯔꯤꯕꯁꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯗ ꯏꯕꯦꯝꯃꯁꯤꯡꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯆꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯆꯥꯕꯤ ꯀꯧꯏ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯅꯅꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯥꯈꯣꯡ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯁꯤꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯄꯥꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯧꯅ ꯅꯣꯛꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯌꯦꯡꯅꯩ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯃꯀꯣꯛ ꯆꯥꯕꯤ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯆꯥꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀ꯭ꯔꯤꯄꯥꯅꯤ ꯈꯨꯝꯖꯩ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯄꯦꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯟꯊꯕꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯇꯤꯜꯂꯤꯉꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯕꯣꯔꯗ ꯂꯩ ꯍꯨꯛꯍꯟꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤꯈꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯆꯥꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯀꯤꯔꯒꯅꯨ, ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯆꯥꯔꯒꯗꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯟ ꯅꯪꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯪꯅ ꯖꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯜꯂꯣ꯫ ꯏꯄꯥꯗꯤ ꯑꯍꯟ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯇꯧ ꯌꯦꯡꯖꯔꯒ ꯂꯦꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯈꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯉꯥꯛꯆꯅꯤꯡꯕꯗꯒꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯂꯨꯍꯣꯡꯖꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄꯤꯕ ꯏꯄꯥ ꯏꯃꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯠꯆꯗꯨꯅ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯍꯟꯖꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ 5ꯅꯤ ꯁꯨꯔꯕ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕꯤꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯅꯥꯏ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯆꯠꯆꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯎꯅꯖꯅꯕ ꯑꯌꯥꯕ ꯑꯃꯇꯪ ꯄꯤꯅꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯅꯤ, ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤ, ꯏꯄꯥꯅ ꯚꯥꯞ ꯑꯃ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄꯤꯕ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯤꯡ, ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯥꯏꯁꯦꯟ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯅꯗꯨꯅ ꯄꯥꯟꯃꯤꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯏꯄꯥꯅ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯆꯥꯕ ꯀꯤꯕꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯇꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯏꯄꯥꯗꯤ ꯃꯥꯡꯖꯔꯦꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ 5ꯅꯤ ꯆꯥꯛꯀꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯈꯝ ꯀꯧꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯎ ꯇꯣꯅꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ, ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯧꯔꯨꯁꯤ꯫ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯎꯗꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯒꯅꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯀꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯄꯥꯎ ꯆꯦꯜꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯁꯤꯟ ꯊꯨꯡꯅ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯖꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯖꯕ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯍꯥꯎ ꯑꯊꯨꯝ ꯂꯥꯡꯖꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯈꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯖꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖ ꯑꯅꯤꯃꯛꯀꯤ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯁꯥꯃꯨ ꯇꯥꯏꯄꯣꯠ ꯍꯥꯞꯂꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯔꯥꯅꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯩꯃ ꯀꯧꯕꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯈꯣꯝꯕꯤ ꯀꯧꯕꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯋꯥ ꯈꯟꯅꯩ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯧꯈꯠꯄ ꯆꯠꯄꯗ ꯌꯥꯎꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ
ningai taurasi natrabadi makhoi masin manausi mapuk ama isum sumdi aikhoi ani mangjaduna to hogani makhoi bu kanana lakna bangamgani hainaduna rani aniduna makhoi su yauna satkani hairagli masa nupi ani gi wasingdu taraga mapaning thawaduna harauna sumi imung manunggi inemi ku khurumba amadi makhoi bu konungda lakhatpa satpa haibasidi mama oiribana khoyani yauduna khurumgadawani maduda nanem naku singaduna nungsina lakhatpigadoribani salu nanem naku singadubu ningthina khurumjaduna haijaraga konungda purakadabani hek haire maku ningthaugi wadu taraga ningthawoiraba laikhamna fare nakhoi su yauge hairabadi yauro aikhoina satkadoriba asi numit kharani di sangani khanduna aina nakhoi bu yau haidabani nakhoina yauge hairabani na yauro hairaki wadu taraga maku ningthaugi puning adu khara nemjaki mahangna makhoi ani si yamna shakti leiba mi ngaktani aduna masa singbo thadoktuna chatkhikadra khallubadagi nungsa thina leirambadu masa singna chatpa yaugani hairakpa aduda laikhamna yaujaro hairakpa wafamdu tabadagi makugi thamoidu kharadi pothajaki asomna makhoi magi samuda tongkhanakri haujikti rajkumari anidu mapuning singdu makalamna samu mathakta tongduna mabungo singa loinana lanmi khara su makhoi gi sabagi damak sagol tongduna mangda khara chali tungda khara induna chatpa horakle ningthau maharani jubraj amadi rani yauna chalibadu praja singna mana ngamjaba hairang lairang ahawathum punamak puthokduna kasari ningthauna magi kori gi khujagi matengna maharani masin manauda sana lopa mayam ama piraga leiramliba praja singda dan tawhalami miyam pumna magna aikhoi gi ningthau maharani ani asidi onthongna dharma laikhreda ngangnei makhoina sonai aikhoi gi leiba asi nungairagani ningthau masin manau si onthongna nungsinaba mali puksel su chawi sonai asomna chalakpana hungang khara chalaklaba matungda nahan makhoi ani na khong tekpabu mareng banda puduna chatlamba matamda laisabi khara thengnaduna hotada karigino aduk chaw khrabani pama buna thakta puduna chaliba hanglabada makhoi ani na ibe makhoi aikhoi ani bo laiba sida lairiba rajkumari ani duna kauri makhoi na pamdana ba haiduna aikhoi ani na amata saduna chalibani khungki maduda laisabi sing aduna tadani na karigi rajkumari sing adubu pamdribano hanglabada ibe makhoi nakhoi na di khangdriba makhoi adudi makok shabini aduna kiribani hairamba laisabi sing aduna makhoi ge wahaidu taraga nungai man khraduna makhoi ani bu sak pijarakhiba laisabi sing adu mayamgi maraktu yauri budu hek uri maduda tona kawa mana oduna yambung samu khambiu hairaki mayambana kari tauri hanglaki manauna nahana aikhoi bu sak pijarakhiba isi isan sing adu leire hairaki mayamba ningthauna mamitagi mapi taraga samu thaktagi kumtharaktuna laisabi sing adu bu kausiladuna hairaki isi isan sing aikhoi ani bu sak khangbiribra nakhoina aikhoi ani bu sak pijabikhiba mitang baduga khongtek panipa adugani aduga samugi mathakta phamlibi ani asina aikhoi na ki haikhiba makok shabi rajkumari aniduna makhoi gi bhakti da aikhoi ni nanthok pangamdaduna haujikti aikhoi ni su makok shaba horabani hairaki magi wadu taraga laisabi sing aduna ningsinglatuna ining thoi bungo nana aikhoi ni ingthaugi gun shakti khangjadabana matamadu pangang ngangkhiba pangsak sakhiba pumnamak apangbi ngaktani khanbiduna nana aikhoi bu ngakpiu hairaga khurumjarakhi makhoina hairaki ining thaudi mayayam na hai matamadu dadi mittang da tanglaba mi amagumu hanbikhi aduga ining thauna poduna puraga chatpiba matamadu da oikriba mawng aduga ngasi oirakliba matawasiga yengjaraga nana aikhoi na ining thaubu maya haiba mi amagum ujare
ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯁꯥꯃꯨ ꯊꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯔꯥꯅꯤꯕꯨꯁꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯏꯕꯦꯝꯃꯁꯤꯡ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤ ꯃꯌꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯕ ꯃꯤꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯆꯥꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯌꯦꯡꯍꯟꯗꯅ ꯊꯝꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯔꯥꯅꯤ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯐꯪꯖꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯌꯥ ꯍꯩꯈ꯭ꯔꯄꯣꯠꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯅꯣꯛꯅꯩ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯒ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯕꯤꯗꯥꯏ ꯇꯧꯔꯝꯂꯒ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯁꯥꯃꯨ ꯊꯛꯇ ꯇꯣꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯄꯤꯖ ꯄꯤꯊꯛꯈꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯤꯄꯥꯅ ꯎꯕꯒ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯁꯥꯃꯨ ꯈꯥꯝꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯄꯤꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯣꯡꯇꯦꯛꯄꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯏꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯗꯤ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯅꯥꯎꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯏꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ, ꯌꯧꯔꯦ, ꯁꯥꯃꯨ ꯃꯊꯛꯇꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯑꯣꯛꯅꯕ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯏꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯎꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡꯅ ꯑꯔꯠꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯆꯤꯟꯊꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯎꯕꯨ ꯌꯦꯡꯖꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯗꯨꯅ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯅꯤꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯇꯥꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯏꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯎꯖꯕ ꯐꯪꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯌꯥꯝꯕꯅꯤ, ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯇꯥꯛꯂꯨꯒꯕ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯀꯞꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯀꯞꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯁꯣꯏꯅꯥꯏꯔꯕ ꯑꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯇꯨꯝꯐꯝ ꯆꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯒ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯃꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ ꯑꯃꯅ ꯖꯨꯕꯔꯥꯖꯅꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯥꯡꯕꯅꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯇꯦꯛꯄꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯃꯨꯔꯇꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯞꯂꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯈꯤ, ꯍꯥꯏ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯐꯝ ꯀꯩꯗ ꯂꯩꯕꯒꯦ? ꯅꯅꯥꯏ ꯅꯆꯥꯅꯗꯤ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯤꯠ ꯎꯗꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕꯤ ꯄꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯁꯛꯐꯝ ꯎꯖꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯍꯥ ꯄꯥꯟꯊꯧ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ, ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯎꯖꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯁꯛ ꯈꯪꯍꯟꯕꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯧꯔꯒ ꯇꯣꯜꯂꯕ ꯃꯤꯠ ꯇꯥꯡꯕ ꯅꯆꯥ, ꯇꯣꯜꯂꯕ ꯈꯣꯡꯇꯦꯛꯄ ꯅꯆꯥ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯂꯝ ꯍꯦꯟꯕ ꯅꯆꯥꯁꯤꯡꯅꯤ ꯈꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯈꯥꯝ ꯀꯧꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯀꯞꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯅꯆꯥ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯅ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕ ꯏꯅꯥꯎ ꯈꯣꯡꯇꯦꯛꯄ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕ ꯈꯣꯡꯇꯦꯛꯄꯕꯨ ꯁꯤꯟꯅꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯌꯥꯎꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯏꯃꯤꯠ ꯇꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯕ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯁꯛ ꯎꯖꯕ ꯐꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯁꯛꯐꯝꯕꯨ ꯈꯪꯖꯕ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯆꯥ ꯃꯤꯇꯥꯡꯕꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯕꯤꯗꯨꯅ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯎꯍꯟꯕꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯤꯡꯅ ꯍꯤꯡꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯀꯧꯖꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯒꯨꯝ ꯆꯦꯟꯊꯣꯂꯛꯇꯨꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯁꯛ ꯈꯪꯂꯨꯗꯕꯗꯒꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯂꯟꯅꯕꯒꯨꯝ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯔꯤ, ꯏꯃꯥ ꯀꯣꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯣꯠ ꯃꯣꯠꯄꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯟꯕꯤꯔꯒ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯃꯈꯖꯥꯏ ꯂꯦꯡꯉꯣꯟ ꯑꯅꯤꯃꯛꯁꯨ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯣꯂꯤ ꯄꯣꯂꯤ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯪꯂꯛꯈꯤ, ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ? ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕꯅ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯈꯨꯔꯨꯝꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯇꯣꯅꯥ ꯀꯧꯕ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥ ꯑꯅꯤꯗ ꯁꯤꯟꯅꯖꯔꯦ꯫
Samu thakda leiribi Rajkumari anidubu manem maku khurumjaru lao hairabada makoi anisu maku manem anibu khurumjaki aduga tilliba mayam aduda Rani oirabi masen manawbu sana lupa yelhanki makoi yumda changladuna manai sing aduda samu anigi machinjak ningthina pijahanduna thamki numit aduma mapa mama anigi yumda leijaduna kurigi khuzai matengna awatpa amata leihandana lagliba lanmi singisu konungdagi hena hauna pija pithaktuna lehenki nonga labada laikhamna mapa mama anibu yengjaraga ima pabung aihak ikhura amadi indon ge nakta sasarukhigi ima pabung su aikhoiga puna konungda satuna laiminaraga dobani aina halakpaga satkadabani hairamlaga manawu yenglaga nakhoi anina ima pabungo seba ningthina toramu aikhoi khura indol unarukhige hairaga ningthaurani anidu samu tongduna amuk lagni tungda sagol tongba lanmi kharasu inari makhoi na mafamdu yaurabada mahagna samu khamduna rani ga loina changsilaktuna makhura amadi mandol bu khurum jaraga konungda chalasi haijarak labada mandol aduna mana angang oringai da ngang khiba sakhiba pija pithakta maning thungan khidaba punamak tu ningsinglaktuna makhoi ikairakuna chachi haiba yadrabada laikhamna adu oirabadi khura amadi indolgi lainaba yum phajaba ma sabiro haina khuzai da hairakhi khuzai na phajakraba yum ma sabire makhoi chaba thakpa watanaba punamak thambiro hairakhi khuzai na pumnamak tu pangthoklabada makhura amadi mandolda sanalupa mayam ama piraga masina hingnaba honabiro karigumba khurong charaktrabasu konungda mi ama thabiraktuna nacha aingonda khanganbiyo haina khurumlamlaga samu tongduna mama mapa oiriba makhogi nakta laktuna samu thakta mapa mama puna tonginaduna konung yaurakhi maku ningthauna harauna makhoibu okladuna mangai masin masa singa puna nungaina leiminakhi matang aswaida wari siloisanjare anauba wari amada mayamga puna amuk thengnaminarasi